Helo, a croeso i'r fideo yma ar Fformatio Amodol. Beth ydy Fformatio Amodol? Wel, mae Fformatio Amodol yn gadael i ni fformatio'n gwerthoedd yn seiliedig ar amodau gwahanol ydyn ni'n dewis. A am bod mae ni sy'n dewis nhw, da ni'n gallu dewis beth sydd yn bwysig i ni. Pam fyswn ni'n defnyddio Fformatio Amodol? Wel, fyswn ni'n gallu tynnu sylw at ddata pwysig i fi, tynnu sylw at ddata penodol, fel o'n i'n deud, sydd wedi seilio ar rheolau da ni'n dewis. Mae fformatio amodol yn ei gwneud hi'n haws i ni ddadansoddi data, oherwydd da ni'n gallu gweld yn glir iawn be ydy'r data da ni efo diddordeb yno fo. Ac yr un dwytha ydy, mae yna llawer llai wedyn o fformatio efo llaw os da ni'n defnyddio fformatio amodol. Felly, be am fynd i fewn i'r demo lle da ni'n mynd i ddangos i chi 3 math o fformatio amodol sylfaenol. I ddechrau fo, lle fedrwn ni ddod o hyd i fformatio amodol? Newch chi weld yn fan hyn bod fi yn y tab hafan, reit yn y top yn fan hyn ar y riban, a wedyn tua hanner ffordd ar draws yn yr hafan, mae gennym ni ardal ar gyfer arddulliau, a mae fformatio amodol o fewn arddulliau yn fan yna. Newch chi weld mae yna saeth bach wrth i ymyl o, ac os dwi'n clicio ar y saeth bach, wneith hwnna wedyn ddod â nifer o opsiynau yn ymwneud â fformatio amodol i fyny i fi. Y math gyntaf o fformatio amodol, da ni am ddangos, ydy lle da ni'n fformatio celloedd yn dibynnu ar niferoedd, a mae'r niferoedd yna yn gallu bod yn fwy neu yn llai na nifer ydyn ni'n ei ddewis. Beth am felly edrych am golofn yn fan hyn sydd efo niferoedd yn efo, a da ni'n gweld mae colofn 2 efo poblogaeth. Da ni'n mynd i ddewis yr golofn yma i gyd, a wedyn, fel o'n i'n dangos, yn yr hafan, da ni'n mynd ar draws i'r canol arddulliau, a da ni'n mynd i glicio ar fformatio amodol. Wedyn, da ni'n mynd i ddweud rheolau amlygu celloedd ar gyfer yn yma, a cofiwch, be da ni eisiau gwneud ydy dangos lle mae niferoedd yn fwy neu yn llai na nifer ydyn ni'n mynd i ddewis. Mynd ar draws i mwy na yn fan hyn, mae hwnna'n agor y bocs yma i fyny, a wedyn ar hyn o bryd mae wedi dewis nifer i fi yn fan hyn, ond da ni eisiau newid hwn, felly mae hynny'n hollol bosib. A wedyn, be da ni'n mynd i wneud ydy dangos bob un o'r celloedd sydd efo gwerth o dros 10 biliwn. Felly dwi'n rhoi 10 miliwn yn fan hyn. Dyna ni, 10 miliwn, dwi'n meddwl bod hwnna'n iawn. A wedyn, fel da chi'n gweld ar hyn o bryd, mae hwnna'n dangos i fi yn goch, a wedyn mae'r coch na'n cael ei gosod yn fan hyn. So mae'n dweud gyda llenwad coch golau a testyn coch tywyll. Mae yna opsiynau newid hwnna. Da ni'n gallu newid o i un o'r pethau maen nhw wedi penderfynu o flaen llaw, neu da ni hefyd yn gallu gwneud fformat personol os da ni'n dewis bod hynna yn dewisol. Felly, na ni ddewis llenwad gwyrdd gyda testyn gwyrdd tywyll, clicio ar iawn, a dyna ni. Mae hwnna rwan yn dangos i ni bob cell sydd efo gwerth dros 10 miliwn yn efo. Reit, nôl i fformatio amodol. Yr peth cyntaf i wneud yn fan hyn rwan, gan bod ni efo'r rheol gyntaf yna arno fo, ydy dwi am glirio'r rheolau o'r celloedd dan sylw yn fan hyn. So mae'r opsiwn yn fyma yn yr ddewislen fformatio amodol, clirio'r rheolau, sori, dwi angen wneud clirio'r rheolau o'r ddalen gyfan. A dyna ni, mae hwnna wedi clirio'r rheol gyntaf na i fi. Dwi jyst am wneud yr un peth eto, dewis yr golofn i gyd, fformatio amodol, rheolau amlygu celloedd, llai na tro yma, a da ni'n mynd i wneud yr un peth eto, 10 miliwn. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae hwnna wedi wneud yr union un peth, ond yn yr ffordd arall. Felly, mae'n dangos i fi bob peth yn llai na 10 miliwn. Mae o hefyd, jyst i chi sylweddoli, oherwydd bod y golofn i gyd wedi dewis, mae o hefyd yn dod ar celloedd yna sydd heb ddim byd yn nhw i fewn yn fan yna. Petai ni eisiau just dewis yr celloedd sydd efo rhywbeth ynddyn nhw, fysa fo'n hawdd iawn i ni, so na i ganslo hwnna am rwan, os dwi jyst yn dewis yr data da ni efo diddordeb yn efo, mynd i fformatio amodol, llai na, a wedyn 10 miliwn yn fan hyn. Dyna ni, 10 miliwn, a rwan da chi'n gweld, dydy o ddim wedi cynnwys yr celloedd sydd o dan yr data yn y teunlen. Clic ar iawn, a dyna ni, felly da ni wedi gweld sut i wneud fformatio amodol, lle mae gwerth yn fwy na neu yn llai na, a mae hwnna wedi cael ei seilio ar y nifer da ni eisiau. Da ni hefyd wedi gweld sut da ni'n gallu newid lliw yr celloedd yna, os da ni eisiau. Felly, unwaith eto, dwi am glirio yr rheolau yna i gyd, a da ni symud ymlaen i'r fformatio amodol o'r ail fath.
Yr ail fath o fformatio amodol fyswn i'n hoffi dangos i chi ydy lle mae o'n gadael i ni yn gyflym iawn bigo fyny lle mae yna dyblygebau mewn data. Felly, yn fan hyn, dwi am gopio 6 a 7 mwyn i ni ddangos hwn weithio. So, dwi wedi copio yna, Ctrl-C yn handi iawn. A wedyn dwi am wneud mewn osod y celloedd a gopiwyd lawr yn y gwylod yn fan yma. Felly, dyn ni'n gallu gweld mae yna rwan dyblygebau yn ein data ni. Dwi am wneud hwn wedi seilio ar colofn 1, felly dwi am ddewis colofn 1 i gyd. Wedyn, fyny at ein fformatio amodol, rheolau amlygu celloedd eto, ag lawr yn y gwylod yn fan hyn, da chi'n gallu gweld mae yna opsiwn gwerthoedd dyblyg. Felly, da ni wedi dewis y golofn 1, a mae hwnna'n syth i ffwrdd yn dangos i fi bod yna ddyblygebau yn y data yma. Dwi'n gallu unwaith eto wneud yr un peth o ran yr lliwiau. So dwi'n gallu jyst wneud llenwad coch golau enghraifft a gadlu'r testyn fel mae o. Mae hwnna'n dangos i fi bod o'n mynd i weithio ar dyblygeb, neu da chi hefyd yn gallu dewis i wneud o jyst ar y pethau unigryw, so bod o'n ffordd arall eto. Da ni am adl ar dyblygeb, clicio ar iawn, a dyna ni. Mae hwnna wedi dangos i fi yn sydyn iawn lle mae yna ddyblygebau yn y data yma. Dwi rwan am dynnu 16-17 o'na, so yna ni jyst dynnu hwnna i gyd, dileu. A fel ydych chi'n gweld, mae hwnna wedi diflannu rwan o ran yr 6 a 7 yma, oherwydd does na ddim dyblygebau mwy yn y data. A jyst i sicrhau bod y rheol yna dal yna, os dwi'n mynd lawr i rheolau yn fan hyn, o dan fformatio amodol, rheolau, so mae'r rheol dal yna, ond dio ddim yn dangos dim byd oherwydd bod ni wedi dileu yr dyblygebau. Dwi rwan am ddileu y rheol yma, jyst i wneud siŵr bod o ddim yn cael effaith ar yr un nesaf da ni'n mynd i ddangos, ag yr ola. Yn olaf, dwi'n mynd i ddangos fformatio amodol i chi sydd yn ddefnyddiol iawn o ran ystadegau, a da ni'n mynd i weithio ar y golofn poblogaeth yma eto. Felly, da ni'n mynd i ddewis yr golofn i gyd, dyna ni, fyny fformatio amodol, ag tro yma dwi'n mynd i ddewis yr ddewislen gwahanol, sef rheolau brig a gwylod. A be dwi eisiau gwybod tro yma ydy pa werthoedd yn yr data yna sydd yn fwy na'r cyfartaledd. Felly dwi'n glicio ar hwn, mwy na'r cyfartaledd. A wedyn unwaith eto, da ni'n gallu newid yr lliw sydd yn dod i fyny fyna. Ond mae hwn yn dangos i ni fformatio celloedd sy'n fwy na'r cyfartaledd ar gyfer yr ystod dan sylw. Yr ystod dan sylw ydy'r golofn yma i gyd, efo llenwad coch gola a thestyn coch tywyll. Clicio ar iawn. A dyna ni, da chi'n gweld mae'r 4 yma yn y gwylod i gyd drost yr cyfartaledd sydd yn y golofn yma. A dyna ni, yr 3 math o fformatio amodol sylfaenol. Dwi'n gobeithio bod y fideo yna wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Liciwch y fideo ag gwnewch sylw i slaw os da chi'n gallu. A tanysgrifiwch i'r sianel os da chi'n meddwl fysa hwn yn gallu bod yn ddefnyddiol i chi. Oce, hwyl am y tro!